Lugod king penganak. Lugod king penganak kako nga kilala. Inganak dapat daragul king dosa. Anak amiyong king pamibapata. Alayang maslag bukas amanaya. Anak ameragul king bulyo at palu. Dagulyang mulala may nalog at dungo. King ditak amali kakarog ne salo magkang magkamitiyang parusang milalo. Sukat keng anak ing pitakutane itang pamaniyubok king mialiwang bage. Ulinging kamalian kakambal nening bie at siyukening susi ning pamanagumpe. Potanging kamalian panikaralan niya, inganak karin niya lalong mabibiyasa. Potang itang dapat iya nangabalo na, lalong miragtagan ing tagle belwa na. Inganak sukat iyang maninap malago, at gawang paralan king ban mipaltutu, uling iyang tagimpan akusang mepakdo, bayo ya meragul, tambing neng mebugto. Dapat sa inganak iyag-iyag sumilip, king makule bukas ning kayang pingalip, king baniyang mipunla king murang pamisip, ing pamanagumpe, king bieketi sulit. Iyang anak abisang magdulap kabiasnan, busta niyang guyap-gap king kayang tagimpan, at siyuya king anak ayating parasan ing tune pag-asa ningindung palayan. Inya o pengare, iyang kekang ipunla, king murang pamisip ning supling mong mutya, pane kabiguaning bieking masala, mipnuyang tagumpe, karetang magnasa.